Salam. Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, tapasada ma rohata tapauduk madirita, lao masuk tu parmingguan na badia, memuji pasangapon Tuhata na mangului, marhahohom maita satokin. Amin. Tapuji Tuhata maredehita sian bukuede nomor 24 ayat sadaro ditulu. Bagasan gowarni debata ama, dohok gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni tod di parbadia, nama no palangi dohotano, amen. Alai sian ibana do ubahen na di bagasan Kristus Yesus hamu, ay ibana do gabe habisuhod dihita sian debata dohot hati goran, habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Hodo silehon apul-apul tuakana marsa roha. Hodo silehon gogo tuakana gale. Asima roham. Tata maakana marsa roha dohot akana hona pangujunan. Sai tata ma hoi-hoi nasida. Jala palua nasida sian hagogotani. Asapatar di ida nasida. Hodo pangurupi. Haporusan dohot pangaramoti. Di hagogotan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite edde puji-pujian sian punguan ina parari Kamis.
Maredehita lau memuji Tuhata sian buku Ede nomor 257 ayat sadaro di 2. Epistel di minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis sadarion dienet sian buku ni panurirang Yeremia bidu 10 sada ayat 10 lalu sahak rodi ayat 20 tajahama marsoring-soring anon di ayat 20 rapita majahasa songonom mahatani Tuhata. Jadi nunga Tuhan Jehovah pabotohoni tuau ubahen huboto di patari dahod hodo ujui tuau pabahenan nasidei alayang goau tu dosom biru-biru na tinogu tu parmotongan jaladang mamoto rohaku audo ape mandok tole ita ago mahawi abdohot parbuena jala ita isapon ibana siatano niakan namangolu asa unang be ditaringoti halak kuarna. Alai paruhum nati gordo anggoho ale jaho basebaut hodo si uji pia-pia dohot roha saina idauku do pertubulam mutu nasida ainu ngatuho hugiling parbada aku ima sahakna mertua doa kana tumangihon hatani di basta nau peopsa jalana mangula hoca. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian punguan ina Naomi.
Meret de mahita lau memuji Tuhata sian buku Ede nomor 424 ayat sada dohot ayat 4. Nahina holongan itu hata Yesus Kristus ditiki nama cayarga na di basa-basa hotu hata dope tu hita di obason tama do hita marningot mangarsakon manol soli huhu mangidu hasesaan sudia kadosata nagudangi tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami hujau hami dogo warmu dabadiai ala natar gogot hami marningot dosa nami sai marasini roha mahomi dahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata naga bejolma alani hami namate jalana hehe sian namate namanai tu nuwagijang doho mangodihon hami asima roham di hami sai patoktong madihami roha hamaluateo tuho o to di parbadia pangapul di namarsa roha pamalum masaluhu na berni binahen ni dosa nami roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak kami, say tangihom mahami, ho ale debata ama anak dohotot di parbadia. Amen baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Dungi say Roma hamutuau, asa mardabu-dabu hita, ninna Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abi bunga dakdap botar droba henokku songon itak nak perara songot abit hasubba gabe songon hapas domuse hasanga pemadi di bata na di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite edde puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Mare dehita lau mamuji Tuhata sian buku Ede nomor 217 ayat sada rodi 2. Hatani Tuhata nagaberuhu tungolu baru di mingguta sodarion diene dosian surat ni apostel Jakobus bidusada ayat 12 songonom mahatani Tuhata. Martua dohala namanao di pangujunani ai duktau ibana jalaon nama tupal hanguluan naung di parbaga-baga tu akan naholong roha di ibana. Rap mangidagogo mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahobar Tuhatami. Amin. Tapuji Tuhata marhidde edde puji-pujian sian korama. Mare dehita lau mamuji Tuhata sian buku Ede nomor 116 ayat sada rodi 2.
kaha tidak maha porseao tai, songon nahi na tidak kon didongata saha porseaon di pertibion, rak madok mahita, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, nama no palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siator di perbadia adorak sohabubuhan, ido tuhata, nama naon na berni di panguhuman ni silatus, nama te terpajal do ibana di hau binor silang, jala tua tu bonwatoru dung ditanom, namulak mangolu di hari patoluhon, namanai tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehoba amanai pergogo nasuatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai namandok, mulak mangolu da sogot daging ni halak naong mate, dohok dihangoluan nasora sudah. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian PP GKP. Lao manomu-nomu hatani
Lau manomu hata ni Tuhata na pinasaha na persona. Merede hita lau memuji Tuhata sian buku ede nomor 126 ayat sadaro ditolu. Sai songgok matuhita gogo bisuk dohot las niroha na sia Tuhata. Asatuk hita majalo mangatusi dohot makanguluhon hata ni Tuhan na binaritahon ditikion di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Ojahan ni mingguta sadarion dienet sian Jakobus biduopat ayat sada sahak ro di ayat 10 tajahama margati soring jala di ayat perpudian non rakmahita majaha sia dia doaka parbadaon dohot parmusuhon nadihamu dasian hisap pisap akan amaralo di bagasan akka ruas muna namartangiang dohamunian alaidang majalo ala sala tangiang muna ay naing paswasay hono muna doi di bagasan hahi sapo muna. Maka pangalaku ang diboto hang amusuon dopak di batado para alialian dohot yon asa naing alialian ni portibion ipajojong do dirina abe alo ni debata manang nin narohamuna gaido nanidok ni surati pangiburu do todii naung dipadiri di bagasan hamu lelang gumodang do asini roha di lehon alani idio didok dialo de batado akan nagijang roha alai di lehon do asini roha tu akan naserep marroha atong oloi hamuma debata alo hamuma si bolisi dungi mapurus ma ibana siak kamu. Ajonok hamu ma tu debata. Dungi paujahon nama tu hamu. Paya sematangam muna hamu akapar dosa. Jala pabotor ma rohamuna hamu akan namar dua roha. Arsakon hamu ma jiamuna mangangguhi jala tu matangis mahamu. Muba ma parek kelomuna gabe partangison. Nang halalas niroha gabe arsak niroha
paserep hamuma rohamuna maradopo Tuhani, dungi patibon nama dihamu. Ido sahana, oras malihita salhuna. Akka nama sadihita do nanidok ni Apostel Jakobuson. Agak koras, alai ima kenyataan. Kenyataan asa ganup hita marrohahon, unang hola jolma biasa-biasa hita, ay disakkapi debatado, naing tumibo hajol mauta, majalo hagugun na sumurungi. Didok halak batak, dangalani gudang na ubayan na butong, dang alani gudang na di pangan halak ubayan na butong, dang alani guguna marlujong ubayan na parjulo sahat. Atau ngalanya hado. Ala adong do peding ulu taon na marhuaso di luar ni dirita. Setiap orang harus menyadari bahwa apa yang terjadi di dalam dirinya tidak boleh digunakan dengan sewenang-wenang. Karena itu akan menjadi penilaian bagi Tuhan. Apakah kita ini layak untuk melanjutkan program jangka panjang yang sudah Tuhan sediakan. Marhiteima naing hatus botota ia haporsiaun ni sihuto Yesus marodolan ditolu panidangyon. Panidangyon na parjolo debata tai ido nama muhai saluhut. Dia yang mengawali. Napaduahon debata na menguduti. Dia melanjutkan program kehidupan dan tidak pernah tertunda hanya karena keinginan manusia. Na patuluhon ima debata na pasikopon. Dohot hatana jopok boy dohonota mardalad do ngulu taon jala radido debata paune-unehon saha tunapatar haduan songo dia do hitaon songo dia do sasitong na hita dia dupan ni debata dada dia dupan ni jolma. Alat ukur bagi kita bukanlah alat ukur duniawi, tapi alat ukur yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Molo ojahan ni mingguon mangodolhon pajonok hamuma tu debata. Suku-sukun aina buido jolma pajuppa dohok debata sia guguna. Apakah manusia sanggup untuk menjumpai Tuhan? Dari kekuatan manusia-manusia yang hebat sekalipun tidak akan pernah sanggup untuk berhadapan dengan Tuhan. Musa sendiri dan para nabi mengaku bahwa dengan pancaran wajah Tuhan sendiri mereka sudah tertelungkup dan tidak sanggup karena bertemunya yang kudus dan yang najis adalah dua hal yang bertolak belakang. Alayala di boto debatado dangadong na sanggup pajuppa doh ibana Roma debata maddapoton jolmei. Maka iman adalah pengakuan bahwa Tuhan menjumpai manusia dan Tuhan menjumpai dan membuka kemungkinan. Jadi beriman berarti menerima kemungkinan baru terhadap sesuatu yang tidak mungkin. Jalaima ubaina didok halak na porsea dangadong na sotar patu badebata. Buasa didok dangadong na sotar patu badebata ala lubi sian gugutai. Tuddo di parade debata dia kahalak na serek maroha. Dung di topa debata portibion berarti nunga di pajupakkon benua gijang dohot benua toru.
Langit yang begitu tinggi telah berjumpa dengan dunia yang begitu rendah. Songonima hita debatana sangapi paju pakko dirina doho jolmana leai. Asa tukpak kirimok kita di tanoon. Asa ingotota alani debata boido ea hatta naumuli jala naum marga. Atong molon naung miad do debata di ngoluta marhite haroronai wasalam rudu portibio. Kalau Tuhan sudah ada di dalam diri manusia melalui firman roh Tuhan, kenapa dunia ini semakin lama semakin kusut? Lem martiburak nasohasea, lem gadda hamusuon. Di viral mingguan, bagaimana mungkin seorang mertua berselingkuh dengan menantu? Bagaimana mungkin anak yang jual gorengan bisa dihabisi, diperkosa, dibunuh hanya untuk mengambil uang 200.000? Rasa kemanusiaan seolah-olah sudah hilang. Anggo sinit semadok, matad na naung mate Tuhan. God is dead. Ay di portibion namar lomo-lomo akapar jahat do. Orang jahat lebih berani melakukan tindakan-tindakan liar daripada orang baik. Dan seolah-olah tidak ada yang mampu untuk mengingatkan. Bahkan ang gunaingon nama si palua diri nama hitanwai. Luja mau urusi, lok maisi. Homa merdabu-dabu tutuhani, ay masing-masing do hita lah homa pertanggung jawab ni mata. Dapo lapor lupa ingoti. Asa molo pinaingo penuaing halak. Bah, olo dalam taba hamaolo. Anggo si Karl Marx madok ay memang anggo agamaon mirip do songon candu atau opium. Agama sudah menjadi candu atau opium, membuat orang menjadi menyenangkan, menikmati kesusahan. Jadi yang gua agamaon dak tikos bel. Ai dang sadar bezol mai nonggurang nasohasea jalan ngarong behalak na paduli tu si. Jala gudang do pera tudingan-tudingan bagaimana kita melihat bukti dari iman kita di tengah-tengah kehidupan. Mulai tahun 1950 muncul mamuse gerakan-gerakan kebatinan yang menyatakan bahwa ternyata agama mainstream gagal untuk menjawab kebutuhan manusia. Karena apa? Karena agama-agama lebih banyak merupakan aksesoris, manis di bibir, tetapi tidak sampai mendarah daging. Banyak orang yang pandai merangkai kata-kata di dalam doa, tetapi sifat dan perilakunya sungguh bertolak belakang dari apa yang dia ungkapkannya. Anggo memudai rasudedo hitabui, alai suku-suku nuaing tapardagi kodo pudatai, sotong didok halak, gabeneng lo pinggol humabigi hatami bah alana macai tabu paddo hammi alai malengleng ate-ate aladang dihangudu hokko nani dokmi gudang donang raja parhata alai dang boy mangula hokkata. Kita pandai merangkai kata-kata dan kita hanya mendengarkan kata-kata karena kita gagal untuk menyerahkan diri pada Tuhan, membuka diri pada Tuhan yang seharusnya merekonstruksi ulang keberadaan songon jolma. Alanima Apostel Jakobus pasahat turpuhon nama rumang suku-sukun sekaligus sosok-sosok. Di pasukuton Apostel Jakobus di do ibana ay wasallam mangalat tak beda. Buasa lam martiburak hazahaton dohot hamusuon.
lem gudang pamunuan, pangiburuan, bahkan pangalakupon. Adong survei na kebenarannya masih diragukan. Ninna 60% laki-laki cenderung berselingkuh. 60% laki-laki cenderung berselingkuh. Saya nggak tahu apakah ini benar atau tidak. Tapi godaan kenikmatan ini begitu menggiurkan karena manusia belum mengendalikan kebenaran, tetapi yang diandalkan adalah kenikmatan. Magodo hasit tongan ala nina tabu, nunu kaidi, mago petaho asal matabu. Pokoknya altukma na persoalan belakangan. Toy jalo ma haruan peta selesaihon dohotak kanasing. Na bertolak belakang doon sian ngolu ni ha Kristenon nas lam leleng yan tirket ni ngolutai ikon lam tibo. Ternyata daong lalap do kembali ke laptop. Ala umur tape olodo tabagajang. Alai pangattu siot tataringo tu debata olodora dang lam tababidang. Ala niaha ala makna ni nama ragama pe hurang do tatus. Hape ikona dong do 5 ujahan ni nama ragamo. Nasobui telpang nanggosada. Naparjolo ima hapor seaon manang keyakinan. Alerang boy hola porsia. Jangan bangga hanya Anda percaya pada Tuhan. Karena Yesus pernah berkata, sibolisipe porsia doa anak ide bata. Jadi yang hola porsia do hita hampir mirip do hita do sibolis. Murado pe hita dibengkokkan diela sibolis. Molo maragama hita ikon sahak do hita tu tingkat na baruahon ikon atusatta do ise do Yesus na tahapor syai ima na ubay na baruahon mengetahui siapa Tuhan. Gari anak molo soriat iboto do nang gua pala identitas ni orang tuana ulau ni orang tuana doh na masa di orang tuana murado ibana di goda halak nasi. Mengetahui. Bagaimana kita mengetahui tentang pekerjaan Tuhan supaya kita ketika digoda iblis kita mampu untuk menundukkan diri kepada Tuhan sekaligus menjadi kekuatan menanduk iblis. Odaung molo taalo pesibolisi itor murado hitam bayiro batoi mabuti. Molo taatusi ulau ne debata barani mahita mangulahun na denggan iman na praktek beragama. Jadi manang ulau nise na sohobar tu hatani debata dos doi. Dang adong yatusi itaringok tu debata. Jaladang yakit dobi. Praktek beragama adalah tingkat ketiga dari pilar beragama. Jalan molo barani ibana mengulahon dengan pertanggungjawaban. Sahama ibana musa itu tingkat napaupaton. Ima pengalaman beragama. Beda boy ibana membedahon antara kebenaran dan kenyataan. Anggona sitong odo alaina masa songonoddo penuaing alani unang tinggal ho Tuhani. Hidup kita ini belum what should be. Dan hidup na seharusna dobe. Alai hidup apa adanya dobe. Jala moloboi hita sahatusi meningkat manusia yang uluta tu tingkat na palimahon ima dokon na militansi beragama. Militan sampai martir. Dia bisa berhadapan dengan siapa saja karena dia banyak tentang Tuhan, dia tahu tentang Tuhan, dia mengalami banyak hal. Daunang holan rosi taunoni airu tutu. Gabe jojot hitaun songon daun putri layu. Daun putri malu sekali sentuh langsung layu. Holan adong si taunoni langsung lepe hapor seaon. Anggo si Jesaya madok. Dang na hurang gajang tangan ni debata lau mangurupi hamu manang marhapal pinggol ladang mabegi alu-alumu.
Alai alani hajahatoni ma gabe pangabati. Kusutnya hidup ini bukan karena tangan Tuhan kurang menjangkau, tetapi karena sifat dan perilaku manusia yang mengacau. Yesaya 50 sia ayat sada sahak rodi ayat tudu. Jaloma napi nengok ni Yesus muse di Markus 7 ayat siai. Di papuji-puji pamangan ni bangsa odwau. Alai rohana sida daudo sianau. Tina deba rumikko do pasauton hisap ni daging sian pasauton lomo ni rohani debata. Gumbuanang do halak menggunakan rasa. Ido bena molo halak Indonesia madokon saya rasa. Anggo halak Inggris madok saya pikir, I think. Dang saya rasa, dang perasaan na dibuat tuh. Anggo hita, kalau perasaan talo sehingga nasalah pedong atubutai tatulobi. Adong domuse melegalisasi. Suhar bulu di tai dongan, suhar do taiton. Bah, ngajea. Molo songonod do hita di dia do. Nalar manang seleksi ni nama saya di ngoluta. Di dia do margurasa hapor siaoni. Molo pai hutihut nama sa do hita. Adong do gejala halak marugamo dada haradeonna asa dipature debata. Yang go debata dakkola ditoppa hita. Tetapi ditopa. Allah tidak hanya mencipta tapi membentuk. Makanya ide kita itu bentuklah aku. Kalau non sipata bentuklah aku bagai bejana. Waduh bejana muse bentukon. Nggak bentuk bejana bibana. Alai bentuklah aku bagai dari tanah liat, ido asa gabe bejana. Ya. Bentuklah aku, Tuhan dak songono dopeau. Dak songono ikon yakit dopeau adong na dumenggan. Ido hapor siau ni hala Kristen. Sehingga penyerahan kepada Tuhan, submit yourself. Serahkan totalitas. Marhitia haru hita menyerahkan diri. Olodora dohonota kuserahkan songone detai kupasahak matuho alai unang oraya mabuat di besian naung kupasahati musetuho. Kuliah diriku alai unang ganggu privasiku Tuhan. Aku akan mengikut kau Tuhan. Tetapi dalam hal-hal tertentu biarkan aku berkreasi. Inilah penyerahan yang tidak tulus. Mangkana lalap do hitaon jolma biasa. Ala tingkatan ni jolma adong do tudu. Manusia rupa-rupa. Tidak ada bedanya dengan lain. Manusia pura-pura. Manusia yang pandai bersandiwara. Nah seharusnya ikosah do hita manusia paripurna. Jolma nasikop molo-olo hita di tai debata. Nguaing lam hibudu nama saun lam rudut. Tuisi nama sukunot nama saun. Ada banyak pertanyaan-pertanyaan yang tidak lagi mampu kita jawab. Mungkin raul mahita songon si ebit giade. Ala lam gudang nasu sadang arong nabui mangalusi do imana ma. Mari kita tanya kepada rumput yang bergoyang. Habis so boy duhut-duhut mangalusi suku-suku ni jolma. Jala nunga gumorang jolma na terguncang sia duhut-duhut na malos. Bagaimana mungkin? Alanima damang dainang marhite turpuhon di pasahak si Jakobus do soso. Iyang ulu taon dakkolan hiasan. Ungkapan-ungkapan yang manis. Alai praktek. Bagaimana kita mempraktekkan hidup itu. Aido ibana di biduduai nama te do hapor siaoni anggoso marpangulaon. Jaladang adong gunani ulau munai anggoso di dasor hapor siaon. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Dan perbuatan tanpa iman adalah sia-sia.
Asa sahebat tiba na pejolma marpabahenan anggo so dihalo mohot Tuhan hira duhu nama ngobus doi. Kita tidak lagi hanya mencari yang sementara, tapi kita sudah menyadari hidup harus mengarah kepada kekekalan. Karena kekekalan itu tinggi dan berharga, maka konsekuensinya banyak tantangan. Orang Yahudi menyatakan ikan besar hanya dapat ditangkap di sungai besar. Molo lembel gatua si calota, lem gudang do godaan tantangan. Molo dang siap kita disi. Murado kita dibelokkan oleh iblis. Alanido ikom martangiang hita dengan makatai doh debata. Asa tak konsultasi hon ahana naing ulau. Karena doa itu adalah komunikasi dengan Tuhan. Dan hidup ini adalah sejauh doa. Doa dan doa adalah napas hidup orang percaya. Au boira do kalak ada orang somuruk martangiang ade. Rasul dak di mana muruk. Alainu nga pasti molo naing ulah honon na nasalah lupa di mana martangiang. Di bagasat tangiang ido hita dang nanaing holan asa di pasau debata sakapta alai asa di patikos debata pangidoata. Jadi berdoa bukan supaya Tuhan membujutkan apa yang kita inginkan, tetapi kita bersedia Tuhan. Aku nggak tahu ini proposalku, ini konsep hidupku. Silakan Tuhan perbaiki. Napa dua hon mangalo sibolis ima diaboloi, sibolis do natuk manuman, sibolis do natuk mangalehon, boy dilehon, sibolis menguasai bahkan menyakiti, sibolis mangalean asa pajoraton halak nama jalo, ido baina anggo sibolis lobi sian ninelean na do na jinalona, habe anggo Tuhani dilean ibana asa gadda duri nama jalo, jaladak ya ditagi, apalagi nama basorot nama jalo. Bagi Tuhan semua pemberian yang dari Tuhan itu kita gunakan menstimulasi hidup kita. Karena itu kita harus hormat pada Tuhan dan kita melawan iblis. Anggo dihata aslina manangise na tarela binain ni sibolis imana berselingkuh. Karena apa? Karena Tuhan digambarkan sebagai pengantin laki-laki, gereja sebagai pengantin perempuan. Sehingga kalau kita tidak setia pada Tuhan, maka kita sama dengan berselingkuh. Jala selingkuh man waeng tong gabe persoalan ade. Harusnya holan S2 do di rumah tangga. S2 i suami istri. Anggo nahumatok nuang itor esopat do gudangan. Ahon esopaton sirak so sirang. Jadi anggo diakana sonok kapedang lakui. Tumago dohot S2 suami istri seia sekata meskipun susah senang kita jalani bersama. Molo jonok do rohatu rohani suami istri hupar roahon lemiri wa matai doho inatai. Jalanak konna pe bodo mura nang isianu doho. Aleng kono nga gudang halak. Kau anak siapa? Anak Pak Balduin. Anak Pak Balduin. Enggak mirip kau sama bapakmu? Iya Pak, aku memang mirip tetangga. Holong ni rohai mabaik kita bahkan dak kolang gawe sarupa hita tu rumah tangga gawe tudos hita doho debata didok halak molo pajupa au doho ibana daba hira nama begi hatani debata labok hira na mula toddi tu daging ninna alani do dipaingot pajonok hamuma tu debata makolongi debata berarti hibul pasahaton asa di topa debata alani muladok pi hamaolon unak sukun buasa gudang hamaolo tunggulu ko Tuhan alai tasukum ma boiru hamaolono Tuhan pajonok konau tuho molo boiru silakan Tuhan
Kalau persoalan itu mendekatkan kita kepada Tuhan, maka kita harus bersuka cita dalam kesulitan. Sarupa dengan ujian. Orang tidak akan pernah lulus kalau dia tidak diuji. Meskipun harus menghadapi pertanyaan-pertanyaan yang sulit, tetapi dia harus jawab itu untuk membuktikan apakah dia layak untuk menerima ijazah atau tidak. Napa upatom maido ibana jalana parpudi marserep ni roha. Tadda-tadda ni halak Kristen na parjulu ubain na lemanger bang bilangan ni halak na porsia ala serep rohana. Bahkan di dok nasida surau do nasida mengerajumi arta nasidai arta hatopan ni donganna. Anggon waeng ngamol dabodi itormasa do sibora majujuk sibora maguguk di tonga-tonganai jutul apalautik mamora mahita luhut alai sumurung mau apalautik marhubas mahita luhut alai suruk-surungna unang lupaho laos alanido di aktivitas yang lain namaol do halak kita sipata antri baju luhut donganna ngai bereng pe na disabilitas di juluna ya kenapa ruaya sama-sama manusia kok. Kita susah untuk mendahulukan orang lain. Saya naik kolak kita di julu, saya naik kolan holan parpuri di dok guarta. Itor di dok ma perjolo guarri sipai itu naik majala ulos. Roma helanami holan guarri sipai dua perjolo di jauh. Itor mulak siakangani. Itor manibas. Dang nama dokon sitong doi. Alewasa hita dang mampu merendahkan diri. Kenapa kita tidak mampu memahami bahwa kealpaan manusia adalah bahagian dari pengalaman hidup? Karena itu saudara-saudara mendekat pada Allah tidak hanya membangun jarak dekat. Aina gudang do najonok alai pada udau-udau rohana. Nanaing dohonon nadison bahwa mendekat pada Allah berarti hati, jiwa, pikiran dan perbuatan kita seturut dengan kehendak Allah. Sehingga totalitas olah pikir, olah rasa dan olah tindak kita seturut dengan kehendak Tuhan. Ada ungkapan yang menyatakan jarak terpendek yang menghubungkan dua kutub yang berbeda adalah garis lurus yang menghubungkannya. Daudo roha pikiran doho pabahenat tasya debata alai bui do jonoki. Ala naung dilehot debata tuhita hapor syaun. Sai tabayam ma rohanayas. Tabadau ma pangiburuon. Tabadau ma parbada-badaun. Jala tabadau ma napa roa-roa hodongan. Lumobi alani Tuhan ikon sudenggat dohita. Ai taddani hajono hotta tu debata. Taridama pangalahon ni debata marhite nguluta. Amen. Martang yang mahita. Tuhan nunga tari parhatam. Bahen mahami hasorangan ni hatami asa margurasa mangerbang jala marparbue di ngulunami si ganupari. Mulak mahami di bagas alas roha toddimi ma patongon hami tutano na hornop pahicalakanami patiur nang pamerengan nami asa lam takas idaw nami hinauli ni pabahenam mauliate ma Tuhan songgok maho tungulu nami ainunga huha porsehami jonok doho dingulu namion. Amen. Mari demaita. Yesus
tani debata ujahan niha porsiauta lau pasahaton peleata imana tersurat di 2 Korintusia ayat 7. Ganukma niojar ni rohana unang ma sian muruk manang sian naso terjua ai diha holongi debatado nalas roha mangalehon. Amin. Rimah ita jongjong. Tasobahon mapeliata tuadu pani debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang di parhatopo rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa nama uliutus. Di son hupasahat hamido pelian hama oleateon nami tuho. Saijalo jala pasu-pasu mapelian namion. Asa gabe dalan panidangion parsaoran dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahen mangulunami gabe pelean naho Bartolomoni roham jala parsidohot parohon harajaumu marhite holong hasitongan dohot hada meommu di sadok portibion buhai marohanami marhite-hite tordim
asa saito tong madok mauliati Tuho di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajaumu, sai saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon madihami sadarion hanguduan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. I hope di bagasad dame, anggiat masaluhut hata, pabahenan doho pikiran, pajonokon hita tu debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu, jala di pasaorhon madamena tuganuk todimu. Amin. Selamat hari Minggu, Salam.